ใช่อันนี้กูแต่งเอง อยากโหลดมอดว่ะยังไม่ได้เรื่องไงเล่นไม่ถึงเออ ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยากได้มอดเฮอร์ไมโอนี่ว่ะเล็กโหลดไงวะเนี่ยไม่เห็นมีให้โหลดเลยโหลดมาแหละก็อยู่ในเว็บเย็นนิกนี่แหละมอดเฮอร์ไมโอนี่วินว่ะแม่งเล่นนี้ด้วยนี่ก็เหมือนกันนะลุย Lumos! มอด This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn มัน our มี way ภาษา out ไท of ยด้วย here. ไม่ใช่ What do you mean earn our way out? ก็เนี่ยภาษาไท Do ย you think this is some sort of พูดยังไม่มี test? ใช่ไหม ยังไม่มี I do. But to what end, I can't say. ให้มึง Stay ให้มึง close. ใช้สกิล There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. ไม่เมื่อกี้มันพูดไงไม่ได้สปอยบอกมึงอ่ะให้มึงท อยู่ไหนวะ Revelio. ำถือแบบอาจารย์ดูไปเลย ทำไงวะเนาะ กด R เปล่าของมึงกด AI มาในนี้ ริเวโรแล้ว V มีมันอ่านเควสเฉย I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the น่าจะยัง floor. ไม่ให้มึงทำกูตอนกูเล่นจอยไม่รู้ว่ามึงกดอะไร Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. ตอนนั้นเรื่อย เอาลุงมาไปส่อง There must be something. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. ยังไม่สอนลูมอส Wait. เลย When you moved, the reflection turned in the direction of the light. ต้องหันนะกูก็จำไม่ได้ Perhaps you should cast Lumos. นี่ไง นี่ เดี๋ยวน่าจะลองไล่ลูมอสนะ ดูโมดลากลงกับลากจะให้สีแดงมันทำนี่รูบอล ลูม Lumos. อส Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. ต้องอยู่ทางที่เดิม ต้องไปให้นี่แน่เลย ขึ้นยืนกดรูมอสเมื่อกี้ Lumos. แล้วจนกว่ามันจะหันหน้ามานี่ฟังดู Look out! Potato. ผู้หญิงไม่เท่าไหร่ Accio!
Depose. Depose. Comprendo. เดี๋ยวนะเราซ้อน Expulso. เอ้ยอันนี้เล่นแบบ มันแบบยากสุด ดับเล่นแบบยาก Levioso. เออเฮ้ยโหช้าไปน้อง Depose. Expulso. นี่ช้าไป Confringo. เฮ้ย Levioso. ดูหมด Stay close. ไอ้จังหวะ เอ้าลุงหายไปไหนลุง Professor? เดิน Professor ตาม Fig? หาลุงเลย Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic. Oh, that's where they're leading me. That glow again. เกิดรอบนี้4 ตัว กี่ตัววะเนี่ย Lumos. ตอนนี้รู้สึกจะเป็นพัซเซิลมั้งให้หันไปทาง เฮ้ย ที่เดียว แล้ กั วน เนี่ย กด R ด้วยกด R Revelio. เรื่อย I suppose I'm on my own this time. Protego. Lumos. ดูหมดมาให้นี่ยิงกันเหรอ ๆนะครับ กูไปตัวอื่นอุ๊ย I need to align these statues with their reflections. ต้องรอให้มันกระตุ้นดับมันต้องไปยืนปลายตรงปลายรู้ป่าวะจะได้เห็น3 คน ตรงนี้นี่หว่า ไม่ยืนตรงปลาย It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Potato, stupefy. มาดู นี่2 Stupefy. Stupefy. Potato, stupefy. เลือดจะไม่ลดเลยวะ Stupefy. Lumos. ลุงอยู่ไหน กดชิปเพื่อวิ่ง เอ้าชิปอ่ะเนี่ย ชิปมันลูกชิป Lumos. รู้มอดไหนวะเนี่ย กลางห้อง Revelio. ไหนวะน่ะ เงิน ตังค์เหรอ อ่า มีให้ใช้ตังค์ด้วยวะเนี่ย มันจะได้ตังค์ซื้อยาอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิงก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกตังค์ นี่อะ
ซื้อตะกินอะไรอย่างเงี้ยวะว่ายาผมไม่น่าได้ใช้ ตะกินมันดอกเอาจากเนื้อเรื่องอะไร Hello. เฮ้ยเสียงใครอะ Professor เสียง Fig? ลุงไง ลุงอยู่ไหน Godric's heart, I'm glad you're all right. เอาลุง I'm พูดไทยไม่เป็นเหรอ in the entry room to the vault. I don't see a way แปล to ไม่ open หมด the อะ door. ตรงนี้มันไม่ได้แปลไง Something. โอ้ไม่ปกติไม่มีใครวิ่งมาน่าจะกดเอฟกลางห้องอย่างเดียว โอ้โหเนี่ย Revelio. ไม่แปลไม่หมดดีกว่า บอกให้มองไปรอบๆอย่างนี้อะไรอ๋อให้คุณมากด F ตรงนี้นี่เอง ใช่ก็ปกติคนเขากดเอฟตรงกลางเลยคงไม่มีใครวิ่งไปถึง เมื่อกี้เป็น F ไปแล้วทีหนึ่งไง There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that ไม่เอาน้ำแป๊บ basin. หอยสังนี่หว่า That is no mere basin. That is a pensive for viewing ใน memories. ชิปไม่ดูความทรงจ I wonder... Follow my lead. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge, and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well,
Perhaps your young friend here will be more helpful. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. เอาแก It หรอ seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. เอ๊ะกำลังจะไปโรงเรียนแล้ว เอา วะ ว่าจะไปเลือกบ้านแล้วเหรอเนี่ย เออโอเคเนี่ยแหละแฮร์รี่พอตเตอร์ โอเคเหมือนฉากในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย ฉากแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกเลย มาแล้วฮอกวอตส์เลยครับที่อยากอยู่บ้านอะไรเคยดูไหมแฮร์รี่พอตเตอร์ ลืมอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย นี่เดี๋ยวกูสุ่มเอาเอง Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, เฮ้ยเนี่ยคือไมโอนี่ I need to ชัด study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and เนี่ย me. มันจะบอกว่ามันจะเก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งบอกใคร Ready แล้ว for เดี๋ยว the มันจะ sorting ให้เราเลือก ceremony? เวลามีคนอื่นคนถามว่าจะบอกเรื่องนี้ไหม นี่จานใหญ่อะเนี่ย Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. ตอนเป็นหนังมันเสือกเป็นตัวที่เราไอ้นี่ตัวที่เราสร้าง ไม่อันนี้เป็นตระกูลแบ็คเฉยๆไม่ใช่ซีเรียสแบ็ค Professor ไม่หมายถึง Weasley, เนี่ยตอนเนี่ย we've one เป็น more หนั to ง be เนี่ยมันเป็น sorted. ตัวที่เราสร้างเล่นเนี่ย อ๋อใช่ Welcome.
You're just in time. Have a seat. อาเซส Ah, yes. A bit older than the others, aren't กูจะ you? แก่กว่าคนอื่นนิดหน่อย You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. เนี่ยเรื่ ใจ อง รอเข้าชั้นเรียนไม่ไหวแล้วใจรอไปสำรวจดูว่ากูที่เกียจเรียน I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? เฮ้ย ผมก็หาแล้วกัน เฮ้ยกล้าหาญเหรอแล้วแต่ลองดูกูไม่รู้ไงว่าจะเป็นบ้านไหนโอเค หรืออยากรู้อยากเห็นดูวะกล้าหาแล้วกัน จัดเลย A sense of adventure? I like to think that I'm not afraid of anything. Oh, but you're brave at heart. กูว่า Exceptionally เดาๆน่า daring. จะกิฟฟินดอร์ว่ะ Undaunted by the unknown. หรือว่าเซนซิทีฟ Willing to forge ahead alone when you must. Perhaps you belong in Gryffindor. เฮ้ยกิฟฟินดอร์ เฮ้ยกิฟฟินดูเฮ้ย กิฟฟินดอร์นี่บ้านของใครในหนังวะ แฮร์รี่พอตเตอร์ไงบ้านของ เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์หรือวะ แต่เลือกบ้านอื่นได้ถ้าไม่ชอบกดเลือ เอา ก อั บ้าน น ได้ นี้เลย เอ แล้ว ซี กันแบบนี้แหละ กูรู้สึกว่าตอน Better กู be ทำกูเล่นนกมาก Gryffindor. เฮ้ยทำไมอันนี้ก็อยู่กิฟฟินดอร์นะในหนัง ก็ด้านตัวเอกกิฟฟินดอร์เวลนี่แฮร์รี่รอน Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. แข่งแล้ววะไอ้แข่งบินไม่กว่าดเลยนะ Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's most uncommon for a student to begin as a fifth year. This should be quite an แต่ adventure. ละบ้านทางเข้าไม่ I'm เหมือนกั looking น forward to it. นะ I remember the first time I entered the Gryffindor บ้าน common ไอ้ room after บ้าน being sorted. You were a เรเวนค Gryffindor. อร์นะ I เท่สุด am a Gryffindor. Never could remember the password when I was a girl, บ้านกิ however. ฟฟินดอร์เนี่ยเข้าทางเข้าธรรมดา Password? อืม The password is Grata Domum. Grata Domum. You may enter. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first มีทาง class. เข้าบ้านกู Thank you, เออ Professor ทางเข้า Weasley. บ้านกิฟฟินดอร์ปากสุดละ I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well.
Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Revelio. มีอะไรเก็บไว้เนี่ยอืม Now, which way is the common room? มันมีกิมมิกด้วยนะถ้าเล่นตัวผู้หญิงอ่ะ อ่า จะขึ้นฝั่งผู้ชายหรือฝั่งผู้หญิงก็ได้ แต่ถ้าเล่นตัวผู้ชายอ่ะจะขึ้นบันไดฝั่งผู้หญิงไม่ได้ Different. Starting Hogwarts in your feet. มันจะเป็นบันไดเลื่อนลง ส มา วัสดีเพื่อน Revelio. ๆคุยอะไรกันนี่อะไรวะน่ะ กดอันนี้ก่อนมันเป็นจุดวางเพราะปกติเดินชนมันก็ได้เลยไม่ใช่เหรอหรือว่าต้องไปคุยก่อน เดี๋ยวมันจะได้สอนว่าทำไง I hope a professor catches her this time. Oh, what did I do wrong this time? I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. I should be able to do it non-verbally. Why is this not working? Ugh! Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? ได้ยินกับเขา จริงหรือเปล่าที่เธออยู่ ไม่ใช่เลยด้วยกัน ที่มาบอก ไม่ ว่า บอกเราความลับเยอะ No, I merely studied with him briefly before we arrived. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of พวก trouble. ที่เราคุยตอนนี้แบบ I've ยังใช้เวท mastered ม the นต์ไม่ได้ charm แต่เรา using ใช้ its สูตรเป็น incantation, แล้ว but ใน this เรื่อง is มันจะประมาณ proving a bit trickier. เราเป็นแบบกิ่งในสายของเราละ นี่ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเธอก็ทำได้ Don't ให้กำลัง worry, ใจ you'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it. ขอให้เธอทำ Well, ได้ good นะ luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. That girl thinks She gets bolder every year. แล้วนะ You'll like it, trust me. Sure you don't want to try it? Brewed it myself. Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Is it true that someone from the Ministry was with you in the carriage? Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? I am. She's my aunt. น่าจิบ Must be nice having an aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. มีชวนคุยสักหน่อยเลย Seems you enjoy brewing. Might I assume that you've a talent for potions of all sorts? Well, as I see it, there's little difference fundamentally between brewing a modification to butterbeer and a Wiggenweld potion. Though I'm not certain Professor Sharp would make the connection. He doesn't appreciate my creativity as much as you might think. Are you having butterbeer for breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. I'm almost there, based on some reactions that may need a bit more work. Well, it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. โอ้โห
อยู่ข้างบน Nellie บิ will น do ไปคุยกับมึง anything ไง for น่ะ Graham. Professor catches her Professor's this life time. in the moment. Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Goodness. I'm Nellie, by the way. Nellie Ogspire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Yes, our Maybe carriage more was than attacked by a dragon. Crikey! I can't believe it. How thrilling! And also terrifying. Anyway, you've certainly brought some much-needed excitement to Gryffindor. And Hogwarts, for that matter. What exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat, not having just escaped the jaws of a dragon. Of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. I'd imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. And I've never heard of one attacking a carriage like that. Not enough meat in a carriage, I'd think. I take it you're not afraid of heights? It's something I've always done, since I was little. My mother once found me on the roof when I was 5. Still has no idea how I got there. But with all the strange hallways and rooms in the castle, and everything lurking in and outside the grounds, you don't need to scale a tower to see something incredible here. I'm sure I'll be seeing you around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know. Bye for now. New Gryffindor. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. The only place I'm able to concentrate is in the ไอ้ library. จุดเดือดนะ สวัสดี Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? พอรอ Owls? สอ Yes, คือ your แล้ว ordinary wizarding level exams. They will determine Oh, what วิชา type พ่อ of มด career และ you แม่ can มด have ระดับ when สา you มัญ leave here. After much discussion with the อาจารย์ headmaster จะไม่ and รู้ว่า the เราเก่งไง Department of Magical Education เรา at ใช้ the เป็นหม Ministry, ดแล้ว we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. เฮ้ยมันเก็บไว้ไหนวะน่ะ Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. โอเคจะทดสอบเหรอ This way. This way The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Acid warm! Potions is dull and charms is dire! I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. กูวิ่งแซงเลยแล้วกันตามไม่ทันอ่ะวันนี้ The guide appears to have some information for Oh, you yeah, about we- that painting of poor Barufio. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the เนี่ย guide เด says. เวลิโอตรงรูป
Lumos. นี่กูยิงโชว์เลยแล้วกัน Revelio. ถึงแนะนำเราเราก็ ไม่ใช่บอกว่าต้องเก็บออกไปเรื่อยๆก็จะมีหลายจุดอ่ะ ปลดล็อก achievement นี่เฉยเหรอ ก็คือแบบสำรวจเยอะก็จะมีของ ได้ของ สำรวจครบก็จะมีของตกแต่งให้อะไรอย่างเงี้ยจะกินตัวเป็นชุด Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. เฮ้ยแล้วเอาเล่นไม่เฉยหรอ No time to waste. You've classes to attend. แวะนี่ก่อนได้ไหมอาจารย์ห้องล็อกนี่หว่า แต่เดี๋ยวต้องรอเรียนที่ปลดล็อกนะ ไม่เห็นได้อะไรอ่ะ Revelio. นี่ข้างหน้าแม่ได้แล้ววะเนี่ยอาจารย์สอนแล้ว นี่ได้แล้ว Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. จะให้มึงว้าร์ปไปเซ็นทรัลห้องโถงใหญ่อะถ้าจำไม่ผิด ลงไปไม่ได้ แต่ไม่ได้มึงให้มึงไปอันล่างสุดอะก็เซ็นทรัล เลื่อนแล้วนะ ให้มึงวาร์ปอะโถง มันตรงกลางไหมอ่ะ And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. My favorite room in the school is That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack.
My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. ไม่บอกแล้วกัน I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ไม่ขยับได้ด้วยนะ It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? เฮ้ย หนูอย่าโกหกเขา เป็นเด็กดี I ดี did กว่า try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Wap เลยได้ไหมนะ ที่ตรงนั้นไม่มีต้องเดินไปปะต้องเดินไปก่อนนะมันมีจุดวาร์ปหลายจุด เหรอ ตอนนี้มึงเปิดไอ้ที่เทาๆคือมึงยังเดินไปยังไม่เคยไปปลดเนี่ยมึงเดินไปก่อน อ๋อ นี่กดรู้สึก เนี่ย กดติ๊กได้นะกดติ๊กให้มันเป็นลูกศรนะกดคลิกขวา เรา คลิก สา ขวาบอก มารถการต้องใช้ของทิศตรงนี้ นั่นไง ของคลิกขวา The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Revelio. Oh, I don't like how blind. ใช้ลูมอส อะไรวะเนี่ย ใช้ไฟอ่ะ Lumos. ไลวี แล้วเมื่อกี้มันบินไปแล้วมึงเคยมาส่งไหม
ต้องคุยกับไอ้นี่ก่อนป่ะ Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. อย่างนี้ก็โชว์เลยแล้วกัน Do come and find that one must be a clue. เนี่ยมึงก็จำภาพ I should look around in case it's ไหนไม่ nearby. มาดูเหรอ Hello, Lenora. Could you remind me what's so special about that empty painting? คุยกับ It's มา not ดีรอบ necessarily special, as far as I can tell. It's some sort of puzzle that I'm trying to work out. Have a look if you're of a mind. Perhaps you can spot a clue that I've missed. มันให้ดูภาพ กดลูมอส Lumos. ก็มึงจำภาพนี้ไว้ กูจำได้ว่ามันอยู่ลงไปบันไดทางขวามือลงไปทางนั้นแหละไม่ตรงไม่หลัง แล้วกูดูกันเผื่อมีอะไรอ๋อพระอ้วนอยู่นี่เหรอ ไม่ใช่อีกฝั่งนึงนี่มึงต้องไปเอากิวกุญแจมันไม่เจอนะไม่กดวิดีโอกล่องน่าอยู่ข้างในได้เสื้อมาเฮ้ยแต่งตัวได้เหรอ มันมีเพิ่มสเตตเลยนะตะกงส โอ้ กิน ยเยี่ยไปดูเลยเดี๋ยวมันได้สแตทแต่ไม่โชว์ได้วะมีสแตทปะ ได้ก็ซีเดียม ขายยืดขายเรื่องบวกกำลังยืด ไม่อันนี้ไม่มีสเตตเนี่ย อันนี้อะไร นี่คือเรื่องมึงอยู่แล้วนี่ อ๋อไม่มีคุณสมบัติทางเวทมนต์ มันจะเป็นสเตตมันจะเป็นสีม่วงสีเขียวสีส้มดีสุด มีอย่างอื่นรู้นะ มีผ้าพันคอไม่ใส่ด้วย นั้นไม้ยังไม่ปลดล็อกต้องรอในเรื่องRevelio. ข้างล่างมึงกดไอ้นี่ก่อนดิไอ้บ่อน้ำยังงงหน่อยอยู่ข้างล่างนะอันนี้มันเป็นบันไดนี้ต้องไปดูนี่ก่อน มีพัซเซิล ต้องไปดูพัซเซิลต้องไปดูประตูก่อนนี่มันห้องสมุด Revelio. ว่าไปเนี่ยจุดขาวนั่นก่อนดีกว่า Sure, Kagawa would spend. คืออันเนี้ยมันยังมีบอกจุดนะเว้ยแต่พอรอบหน้าไม่มีบอก This looks like the location from the แล้ว painting. ก็กดเปิดรูมอส What could be so special about เสื้อ it? เห็นมีเสื้อซ้ายมือบนไหมLet's แล้ว get ก you ดลาก back to ไป your ใส่ frame, Atomorph. ในรูปที่มึงกดข้างบนมันจะมีแค่อันนี้แหละที่ขึ้นบอกเนี่ยถ้าอันอื่นจะไม่มีละแค่สอนเฉย I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. มันจะมีรูปอย่างเงี้ยอยู่มันไม่ได้อะไรนี่มันเป็นสมุดเป็นเควสแบบสำรวจฮอกวอตส์อะไรอย่างเงี้ย
นี่คือไปเรียนคาถาตามส่วนหนักพัซเซิลมึงก็ลองแก้อันนี้ต้องกดดึงมั้งเลยอยากกดดูกด F ดูตัวมัน11บวกเลข แล้วก็อันนี้ให้รวมกันให้ได้21แปลว่าไอ้อะไรเอ่ยเนี่ยคือเลขอะไรไอ้เลขนกคู่เนี่ยคือเลข1ไล่ไปวนไป1 2 3มันให้ไปใส่ตรงไหนบ้างวะไม่ก็อันนี้แหละก็มันมี2อันไงต้องเปิดให้ถูกไอ้ดีขาวเนี่ยไอ้ข่าวนั้นไปคุยกับไอ้เหี้ยนั้นบอกว่าเราทำเสร็จแล้ว Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? ไม่บอกหรอก I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. ไอ้เสื้อแต่มึงลองไปฝึกแก้พัซเซิลอันนั้นนะพัซเซิลแรกไม่เป็นแค่เควสได้เสื้อคลุมมาบ้างเอาได้อะมันเป็นเควสอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องเควสเสร็จก่อนนะลองกลับไปมันจะมีเควสหน้าไหนอ่ะเห็นรูปอะไรเอ่ยบ้างไปแก้พัซเซิลนั้นก่อนนะเอาดูนี่กันดูวาร์ปมาเลยอันข้างบนคือมึงต้องเลือกสักอันมึงดูอันข้างบนใช่ไหมอันนั้นคือ11ไอเนี่ยคือเลข3ป่ะถ้าจำไม่ผิดมันนับ1อ่ะ1นกฮูกคือ1อ่ะเห็นข้างล่างสุดหน้ามึงคือ1ยูนิคอร์นคือ2ไอ2เขาคือ3มึงก็แปลว่าไอเนี่ย11บวก3 3เป็น14แล้วก็ไออะไรเอ่ยบวกกันให้ได้21ขาดเท่าไหร่14ต้องขาดอีก7 1 2 3 4 5 6 7ตุ๊กแกดีนะตุ๊กแกนี่มีไหมแล้วส่วนอันล่างแมงมุมนี่คือ8ป่ะวะไม่ใช่แมงมุมดิมันอยู่ข้างบนนะที่มึงกดไปแต่มึงต้องจำนี้ก่อนไม่รู้ซ่า1 2 3 6 7 8เอา10อันนี้คือ10อ่ะ10บวก16ขาดอีก1อะดิ1ก็คือไอ้นกฮูกเล่นอย่างนี้งั้นแปลว่าอันนี้ไม่มีนกฮูกอันนี้แสดงว่าอันนี้เป็นอันนี้ไงเด็กอันนี้ก็ต้องเป็นตุ๊กแกดิตุ๊กแกไม่มีแปลว่าเราบวกผิดดู1 2 3 4 5 6 7หรือมันเริ่มที่2วะหรือว่าน่าจะเริ่มที่1อ่ะแหละต้องมี1เนี่ยนี่1 2 3 4 5 6 16นี่16เอ้า4 7แกก็ถูกหรือว่ามันนับแค่1 ถึง 9วะนั้นข้างบนถูกแล้วนี่ว่าอันข้างบนต้องเปลี่ยนเป็นใช้อันข้างล่างเปลี่ยนอันข้างบนมันข้างล่างมันอะไร2อันไงก็ถูกแล้วข้างบนมันมีรูปอะไร2อันด้วยนะอยู่ข้างบนอะไร2อันอันนี้น่าจะถูกแล้วอันนี้น่าจะถูกแล้วแหละข้างบนมันมีมึงก็ปรับเป็นอะไร2อันอ่ะให้มันอะไร2อันเหมือนกันกูเห็นมันมีรูปอะไรด้วย2อันเนี่ยก็มาเปิดประตูไม่ได้แปลว่าต้องมีอะไรผิดอันบนเราอาจจะผิด3 4 5 6 7 8 9 10 16ขาด1เป็นนกฮูกของมันข้างบนก็7ก็ถูกหรือว่าฝั่งนี้เป็น1
ไอ้กูจำได้ว่านี่คือ1ไอ้เวโรซ่าคือเลขสุดท้ายต้องมีอะไรผิดมันกูจำไม่ได้ว่ามันขึ้น2หรือเปล่า1 2 3 4 5 6ถ้า2ก็อันนี้ต้องบวก4ป่ะ3 4ไอ้ข้างบนสุดมันต้อง4ใช่ไหม7ถ้าบวก2ก็อันนี้ก็2เนี่ยบวก3เป็น14งั้นนี่ก็เป็น15ดิถ้าเพิ่มจาก2 15แล้วขาด6 3 4 5 6เป็น14อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรวะเนี่ยนกเหี้ยแล้วขี่ม้า1 2 3 2 3 4นี่อ่ะเดี๋ยวนะ2 3 4 7เฮ้ยมึงลองปรับเป็นก่อนตุ๊กแกขาแมงมุมอ่ะไม่ใช่แมงมุมดิแมงมุม4 ขานั่นอ่ะล่างไม่มีมันไม่มีว่ะต้องบวกเนี่ยแหละการมันคิดมันรับเลขยังไงนะ1 2คือ10ไม่ดูซ่าหรอกหรือมันนับขาวะ1 2 3 4 5อันนี้คือ5แมงมุมเนี่ยคือ5 10ดูซ่ากี่หัววะ10เอ้ยอันล่างอ่ะอันล่างไอ้นี่เว้ยอันต้องเป็น10 9เมนูซ่ามัน9หัวหรือเปล่า9อ่ะ4 5 6 7 8 99หัว9บวกอันนี้น่าจะ14ขาดอีก3 4 5อันนี้5ข้างบนต้องเป็น3ข้างบนมีอะไร3เอ้ยนี่หัว3หัว3หัว3หัวไอ้นี่อะไรให้ได้เอานี่บวเป็กน3หัวแพะเป็น2แน่เลยว่า13ขาดละ7แพะเป็น2แมงมุมมี7ขานี่แมงมุมมันบนให้ได้เฮ้ยมีด้วยวะเห็นแล้วเนี่ยเฮ้ยงั้นแปลว่าโนฮูคือ0เว้ยโนฮู0ถูกแล้วฮู0นี่ไงบวกสแตทอ่ะหมวกอ่ะนี่กดใส่ไปก่อนแล้วก็มันกดสี่เหลี่ยมได้อ่ะกดแบบให้มันไม่เห็นหมวกได้นะไม่เจอเลยแล้วกดที่รูปหมวกแหละแล้วก็เนี่ยกดเปลี่ยนรูปลักษณ์กับ F อันนี้มึงกดเปลี่ยนรูปลักษณ์หรือกดเปลี่ยนสแตทป่ะได้กด F ป่ะเนี่ยกดเนี่ยถ้าไม่ใส่หมวกก็แต่ได้สแตทเหมือนใส่หมวกอะไรประมาณนี้ดูไปว่าไม่นับดูไปว่าโนฮูคือ0แล้วก็ไล่ไปเนี่ยมันต้องใช้คาถาอะไรดึงเปิดวาร์ปไม่ยิงให้แตกแล้วนะแตกอะไรวะเนี่ยรู้สึกมันต้องใช้คาถากดดึงมาต้องไปเรียนคาถาก่อนมันจะเป็นคาถากดตัว R แล้วก็มันจะดึงมาได้ต้องไปจุดเหลืองก่อนมึงก็เลือกเอาว่าจะไปเรียนคาถาอะไรก่อนนี่คือคิโอนี่ไงใช้คาถาอาคิโอนะถ้าจะเอากระดาษI'd like to shop now. เหงาแล้วอุ้ยพรุ่งนี้มึงจะมาเล่นบอร์ดอีกไหมเนี่ย
มาเล่นนี้ไม่ได้ต่อพรุ่งนี้หรอต่อพรุ่งนี้หรอมันตี ไม่ 4 แล้ว หมวกแล้ววะเนี่ยเซฟไงวะเนี่ยหรือออกก็เซฟเลยวะกดเซฟก็ได้แต่จริงๆออกมันก็เซฟอาจจะเซฟไว้ก่อนก็ได้กดหน้าเมื่อกี้แหละแล้วกดตั้งค่าก็เกมเนี่ยดึกเกมออกเลย